What you from? From? Yeah. From here. No. What your country? Iraq. Wow. So what you going to the Philippines? Ay, bisita sakit. Yeah. Ayos ang kauban Asa mas pari man? Di ba nag-chicks diri? Hinduta ding iriyaha di sa Boracay Ako sa tawagan be. Palakaw na ba to diri? Ay lo pre. Naman ka. Nah, tugayan mo abot Ako ara yung mga chicks diri ba pinagdagana gyud diri. Iti siksiha kay diri Abot ra ka? Sige, sunduon ta ka des kanto pre. Gaya parehas doon ako sa kanto. Grabing chicks ko Ito gapahas sa mga chicks diri kay nakabikini lang kay. Gitawag nila nga good kaning Boracay. Ako sa tungod tuon Kanos ako nang nakita uyak anak Siksir ko. Hindutan ni lugar ako. Mga laki nakita ako diri Mag-meet up sa kubi. Lipstick. Saan mag-lipstickan Ay, ito. Kaos mo saging. Saging. Ang tangan ako mata. Ay, kapuya Galinar mo ko dali mag-nakit ang laki ay. Kung ang saging Tuon sa uspari ba? Gaya to Lah. Ay, yung chicks Tutan Ako ang tuon be. Ay, kapuya ning kadahong ani Ako ta magda sa ko ani Hey chicks 3. Ugo pa sa chicks Pagdali pre. Nadri na sa bangka. Sige babot ko managos ako. Pre, asa na magrapita? Sige. Sige, pre. Ako sa magtuon siguro ni. Kaya marag guwapa mo kayo. Pero itom lang. Marag dayo siguro na diri. Akong labayan sa tabangan ni. Lah, puti sa paa Pagkaya mo sa kumpari Tigubaga ba ni? Katulog man May saging Yawads Napay limon Ako sa nikwaon ni saging niya kay gutom ko ito Iya Katong akong pari sa manyakis mo to Ako itong pabtuon ni Katulog pa ni Ako itong sugato na sa dakit niyo Gaya mo ni pari Ganun mo po si paabot siya ba Pero tibihin ko pa Pero itom lang Abot mo na may lahi Pero ako lang itong balikon Ako itong istoryahon ba Stingan ako kung ako may istorya Hi Hey miss Mayong buntag Miss Mayong buntag Hey! Sorry. Hey, dude, what is your problem? Patay English Ma'am, I'm Roberto. Roberto? What's your name?
My name is Berta. Berta? Yeah. Tay, English. Saan mo na ko tubag ni? What you're from? From? Yeah. From here. No. What your country? Iraq. Wow. So what you going to the Philippines? Why you putting my hand? No, I'm so sa English ano yung kilala gani kilala me and you. Me and you? Yeah. You're holding hands. I'm so meet you. Yeah, okay. Patay ko ni English man. Saan ako tawagan ako sa pare be? I'm fine. What did you say? Ngayon saon mo na ako ni English mo kay tinubagan taga Iraq. Tay, ambot si pare kaya ano? Kabalo kay itong English? Ay, pre! Dali! Ina, magbabot mo! Dali! Sura na! Dali! Dali daw! Pre! Asa mo? Pre! Uy! Na-text ito babae. Ipapaha kayo, pero ito mo lang. Pero English, tingnan. Gwapa. Ipapaha lagi. Kung man, gabalo ka mag-English? Itong, paano mo mamahunggod? Kay, ako rin, sibat nga na ikuno, nawag ko sa imo kay English hero kayo siya. English kayo, yung babae ba? Kaya rin kina siya, pre. Iba na. Kamao rin yung English ay. Di na, madala itong istorya diya. Jabing ko nung na to. Kumitag kamot-kamot ta. Tara. Ito na to, tara. Ito na to. Ito is human. The police so very dirty. Afrika, ano pre? Mati mo niya kay Mexico mo no. Ha? Mexico. Di. So yummy. The saging is too yummy. Hey, Berta. I'm back. Hey, Hey, Berta. My friend is coming. Your friend? It's going home. what is your name, your friend? It's going home. English. Takbulo no English pre. Hello. Hello. I'm Hey. friend. I'm What is your name? Berting. Betty? Yeah. What's From- your name? From What's your name? Philippines. Your Philippines? Yes. My name is Berta. Berta. So beautiful. Beautiful, no? I'm eat your banana. I'm onggoy. What? Sige, sir. Ah, I eat banana. I eat onggoy. The monkey. No, I'm not monkey. eat me. Eat me na. Sabi mo, eat me. Kaon. Eat banana. You eat banana? Yes. Okay. Come. Come. Hindi mo takabalo mo English. Ano ba? You? Sige, I'm give me your banana. Yeah. So, very delicious. So delicious. What you from banana? From the other country. Hey. Sit. Yeah, you sit down. Yeah. Ano? Ganyan. Back. No. Good. Yeah. You're back. Put back. Put back. Duli ko dia. Ano ito niya Lunga ba? I'm sit. You sit. Oh. I'm so your friend you and friend me. Yeah. Qatar. What you're from? Iraq. Iraq. Itom lagi ni ang Iraq, di ba? Puti. Mo jud puti man Iraq. Pwede mo naton bakod di. Pwede mo kasabot no? Yun itong kayo. So, ano? Itong. So very Pagod. kinis. Why you put that? Ano sila? Puput bat? Hindi ta kasabot ang istoryahan ba? Ngayon na brad. Ikaw na mong ngayap. English. Try lang ko. Are you single? Yeah, I'm single.
Okay kayo. Ano, no boyfriend since birth? No. Your mother. Your Where mother you from? Iraq. Iraq? Iraq. My father. Iraq. May suon pa ka? May brother? Yeah. Son. No. No, no. Basta? Asan bata no? Bata wala. So, cuman saya plano to ni brad. Ya, ini to. I'm touch your body, it's okay? Your No, no, don't touch me. So, ito mo kayo ni Iraq. Iraq puti mo Iraq ba? So ano? Wow, it's beautiful tattoo. Oh. Ano? No, don't touch my feet. No. ano may plano to ni brad. Makain ni brad. Dili mo makaya man nato siya pero Inglesero lang lagi. English kay ba di mo ano ba? Why are you here? I'm so No, don't touch my. No. I'm so beautiful. I'm beautiful and black. Yes, You're a black American? I'm black American? No. Why? I'm going to Iraq. You go to the Iraq? What to stay to my Philippines. Boracay Beach. Tagay daw, tagay. Are you drinking? No. You drink. Are you drink? Yeah. Lubog mo na ni. Lubog mo na ka. Bre, bre. Dili ko minaboy kung saan mo. Saan alin mo ni? Lain na, gigit na lain nasod ni. Kani? Oh,aya. What's your name, my drink? Sansuay. Sansuay daw. Santuay. Chinese? Chinese ni. So beautiful no? So I'm your drinking? I'm your drinking? No. So, kani mo kita kasabot aning English oy. Ako kasabot aning istoryahan yan. Ano man kayo kanang Inglesero kayo? Ako na bro mulakaw na siguro ba ni? Lah. Gunitan mo kang ano ka na? I'm so beautiful. Oh, and so skin is very shining. I'm your touch your body. It's okay. It's okay. So beautiful. Wow, so big body. It's beautiful. Yeah. Sama ni, maglayo man ako paminaw ani. Mura mag naay ka ng gahi. Saan ni pre? Pre. Murag lagi gahi pre, murag kuan man pre. Murag gaspang man pre. Daw kita pakikap to sa busaw. Nah, lagi. Ate pre, usam ni pre. Ako lagi ya. Taksi kayo. Bisilito na to pre. Bisilito. Dabi, bisilito to. Ay, bisita sakit. Bisaya. Bisaya man kang buanga ka. Atik-atik pa ka. Bayot madagang Bayot, tagbuang ka. Muti ni. Bayot ka. Ayot ka ha. Ato ni lamay. Ay, mga animal mo, wala ilay.